Good evening. Etu Akashvani Kohima, sham laga khobor puri ase Ranjana Gurung. Poila headlines. Prime Minister Narendra Modi he notun upgraded Vande Bharat Express ke flag off kuri dise. Lieutenant General Anil Chauhan he second Chief of Defence Staff laga charge loise. Global Innovation Index te India he 40 rank te uthise. Aru Ministry of Women and Child Development he aji para Poshan Utsav suru kurise. Etia pura khobor. Prime Minister Narendra Modi para aji notun aru upgraded Vande Bharat Express poila phase ke Gandhinagar station para flag off kuri dise. Tare etu dangor Ahmedabad Metro project laga poila phase ke bi khuli dise. Jama hua janata khan logote kotha koate Modi he koise, 21st century India tu desh laga cities para notun momentum tu pabole ase. Bodli hoi thaka homoi ke sai kina cities ke bi redevelop kuribole mang aru homoi tu ahi ase buli janaise. Purana cities ke redevelop kuribole aru notun cities ke global business mang hisab te banabole janaise. Prime Minister e koise, sorkar tu jurwa cities ba twin cities banabole laga dhyan te bi jai ase buli janaise. Lieutenant General Anil Chauhan e aji second Chief of Defence Staff laga charge loise. Chauhan e koise, tar tu Indian Armed Forces laga sobse ucha rank lobole laga zimadari loate besi khushi ase buli janaise. Aru tar tu pura tinita Defence Forces laga Chief of Defence Staff laga expectations ke aru bhabana ke pura kuribole chesta kuribo ase buli janaise. Chauhan e koise, challenges aru digdari ke bi samna kuribole kosis kuribo ase. India he World Intellectual Property Organization laga Global Innovation Index te 40 rank te uthise. Etu jaga te pungcha tu dangor kamyabi ase, jote 7 sal bhitor te 41 jaga upor te uthise. Prime Minister Narendra Modi he koise, pura India bhitor te buzzword tu innovation he ase. Tare ako India laga innovators khan logote khushi janaise aru koise, India tu besi age te ahise aru etia ako besi ucha te jaga te pungchibole baki ase. Union Commerce aru Textiles Minister Piyush Goyal he koise, India tu age te ketia bi nokura nishina etia innovate kuria kam te lagi ase. Goyal e koise, etu rank utha para safa para dikhai di ase ki India tu Prime Minister Modi laga leadership niche te joldi he ekta emerging global innovation hub hobole ase. Ministry of Women and Child Development he aji para loi kina October 2 tarik tok New Delhi te 5th Rashtriya Poshan Maah laga antim program te Poshan Utsav rakhibole ase. Women and Child Development Ministry he koise, Poshan Utsav tu janata khan ke, khas para horu bacha khan aru maiki khan ke bhal khwa la, bhal gao aru thik nutrition umor hisab te dibole laga jankari aru messages dia laga platform hobole ase. Desh te thik khabole napa malnutrition laga kotha ke bi etu program te samna kuribole ase. Department of Social Welfare para aji Poshan Maah laga closing program ke Peren, Tuensang, Wokha aru Mokokchung te rakhi thakise. Closing program te kotha koate Deputy Commissioner Wokha Ajit Kumar Ranjan para Anganwadi team khan ke bi besi bhal kam kurate khushi janaise. Tar khan he ahia din te bi eneka nishina he bhal kam tu kuri kina ahibole janai thakise, jun para samaj ke faida hobole paribo. DC ako Anganwadi workers khan ke district te thik para khabole napa para besi bea osor hua bacha khan, malnourished bacha khan ke chinibole aru data jama kuribole janaise. Tar he Poshan Abhiyan tracker ke bi thik hosa data tu upload kuribole janai thakise. Deputy Commissioner Mokokchung Shashank Pratap Singh para bi koise, India laga constitution para desh laga sob janata ke bi homan odhikar tu di thake. Etu tu ke janata he khas modot aru dhyan lagise koile, khas para 6 sal niche te thaka bacha khan, pregnant maiki khan aru horu bacha ke dudh khilai thaka ama khan, tar khan ke sabo ase buli janaise. Singhe ako koise, etu scheme para population laga etu bhag laga janata laga welfare te pura dhyan tu dibole ase. Tar scheme ke jur para lagu kuribole janaise, jun hoile target rakha bhag khan he tar khan logote pungchibole pari thakibo. Singhe ako Mokokchung team ke state laga sobse bhal kam kura team hua te bi badhai dise, jote 4601 activities cholaise aru kisuman 1 lakh para bisi participants khane etu program te jug loise. Apnaloke Akashvani Kohima para khobor huni ase. Apni khan etu khobor tu News on Air app aro YouTube channel AIR News Kohima te bi huni bole paribo. Department of Art and Culture para Igniting Cultural Traditions laga theme niche te Kohima, Chümoukedima aro Tuensang te Tribal Fiesta rakhi thakise. Deputy Commissioner Kohima Shanavas C he koise, eneka cultural fiesta rakha para alag alag cultural troupes ke eki jaga te ani diye, jun hoile tar khan he nije nije laga cultural traditions ke dikhabole bhal moka tu di thake. Nije laga jor ba roots bi napahuribole ekta bhal moka tu di thake buli janaise. Shanavas e koise, Morung concept of education para hikai thaka bi ekta besi bhal kodom ase, jote traditional arts aru crafts tu hikai diye. Tare ako Art and Culture Department kha bi School Education Department logote mili kina ahia din te youth festivals rakhibole bi jor dise. Eneka hoile festivals tu youths khan nimite hodai sal bi rakhibole pari thakibo, jote nije culture aru traditions tu tar khan value kuribole hiki thakibo. Shanavas e koise, nije laga culture aru traditions ke rokya kura logote alag khan laga traditions khan ke bi izzat kuribole lagibo. Tare tate jama hua youngsters khan ke bi alag alag laga cultures logote adjust kuribole, izzat kuribole hikibole koise, kintu nije laga roots bi napahuribole janai thakise. DC ako students khan ke bahar laga hawa logote expose kura te bi kotha koise, jun hua para nije ghor te bhal bodli bi anibole paribo. EAC Tuensang, Toking Yimkhung he koise, Nagas khan tu tar khan laga dhunia cultural kapur aru identity nimite besi jani jai, kintu modernization ahia para cultural values tu etia mila mili hoi ase, heikarne tare nije laga cultural identity tu bochai kina rakhibole jor dise. SDO Civil Chümoukedima Themsichuba Jamir he koise, culture para society majote mil milap ani diye aru alag alag jati ke osor te ani diye. Jamir e ako tate jama hua khan ke ahia din te culture ke bodla bodli anile bi nije laga culture laga values ke bi rokya kuribole jor dibole janaise. Dimapur laga Agunakha block niche te aji village chiefs khane ek bare chola single use plastic aro khula bahar te letra kura open defecation free plus status ke Swachhata Hi Seva laga program ke Visual Cleanliness of Villages laga theme niche te rakhi thakise. EAC Agunakha Newland Imlijungla Lemtur he koise, plastic tu gutei gaon aru mati aru ghas pat nimite besi beya ase. Tare ako kapur laga bags bukhibole aru koise, etu logote plastic bottles laga jaga te nije laga pani bottles bi loi jabole janai thakise, jun hoile etu plastic laga digdar etu komti kuribole pari thakibo. Regional Transport Authority Kohima he juakali Deputy Commissioner Kohima laga conference hall te bi meeting rakhi thakise. Meeting ke chair kura te DC Kohima Shanavas C he koise, meeting tu asolte regional taxi stations ke alag jaga te loi jabole mamla te he rakhi thakise. ISBT Kohima te thaka regional taxi stand aru KMC Tata parking area te thaka stand tu alag stand laga bondobost nobona tok etia nishina he choli thakibo buli faisla tu loise. Eastern jaga te jabole thaka taxis Phek, Zunheboto, Kiphire, Meluri aru Pfutsero te via Viswema rasta ja khan ke bi temporary parking bondobost tu reserve Phesama area te hobo buli janai dise. Meeting te ekta core committee bi bonaise, jun committee para Kohima te regional taxis ke niyom hisab te cholai ase na nai, etu tu tar khan sai thakibole ase. Kohima Law College te Ministry of Justice and Law para sponsor kura Nagaland laga law colleges nimite state level quiz competition Constitutional Trivia 2022 rakhi thakise. Assistant Professor Kezukata Savi he koise, etu nishina quiz tu Nagaland laga law colleges laga students nimite sobse poila bar karone rakhi ase. Quiz competition te City Law College Dimapur laga students, Kohima Law College aru Mokokchung Law College laga students khan he bhag loi ase. Nagaland Public Service Commission, NPSC he NCS, NPS aru Allied Services Examination 2022 laga alag alag post nimite applications laga mang rakhise. NPSC he candidates khan ke commission laga website npsc.nagaland.gov.in te jai kina nohole commission laga notice board para he advertisement laga terms aru conditions aru pura jankari tu lobole paribo buli janai dise. Khobor ses howa agote ako ekbar headlines. Prime Minister Narendra Modi he notun upgraded Vande Bharat Express ke flag off kuri dise. Lieutenant General Anil Chauhan e Second Chief of Defence Staff laga charge loise. Global Innovation Index te India he 40 rank te uthise aru Ministry of Women and Child Development he aji para Poshan Utsav suru kurise. Aru khobor imanote ses. Good night.